Уӕ изӕр хорз, Нарты базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ бар нал ис алыгъуызон хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ уадзын. Нӕ республикӕйы коронавирусӕй рынчынты нымӕц кӕй фӕфылдӕр ӕмӕ эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ, нӕ хицауады оперативон штабы ист ӕрцыд ног уынаффӕ. Уагӕвӕрды сӕйраг домӕнты фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ ӕрмӕг. Ног уагӕвӕрд йӕ тыхы уыдзӕн фыццӕгӕм февралмӕ. Уӕдмӕ бар нӕ уыдзӕн культурон, массон, бӕрӕгбонон, спортивон, алыхуызон хиирхӕфсӕн ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ уадзын. Афтӕ ма нӕ кусдзысты сывӕллӕтты хиирхӕфсӕн центртӕ, кафетӕ, аттракционтӕ, компьютерон клубтӕ, физикон культурӕ ӕмӕ спорты, стӕй тренажерон залтӕ, бассейнтӕ ӕмӕ спортивон секцитӕ. Кафетӕ ӕмӕ ресторантӕн бар нӕ уыдзӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ нысан кӕнын. Низӕй сӕхи бахъахъхъӕныны нысанӕн не мбӕстӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр ма хъуамӕ цӕуой, бирӕ адӕм кӕдӕм тымбыл кӕны, ахӕм бынӕттӕм, дины бӕрӕгбонтӕ, чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ хистытӕм. Кӕд уыцы мадзӕлтты хайад исой, уӕд та хъуамӕ сӕхи хизой бирӕ адӕмы хсӕн лӕууынӕй ӕмӕ ӕххӕст кӕной маскӕтӕ дарыны режим. Базарадон объекттӕ дӕр сӕ куыст хъуамӕ ӕххӕст кӕной эпидемиологон нормӕтӕ хынцгӕйӕ, фӕкарздӕр кӕной дезинфекцион маскӕтӕ дарын, социалон дистанци ӕмӕ ӕндӕр профилактикон мадзӕлттӕ. Оперативон штабы уынаффӕтӕ сӕ тыхы бацыдысты абон дыууын дыккӕгӕм январӕй. Четкоты Регина, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Централон ӕвзарӕн къамис хъусын кӕны, ацы аз дӕсӕм апрелы Республикӕ Хуссар Ирыстоны президентон ӕвзӕрстытӕм цӕттӕгӕнӕн куыст кӕй райдыдта, уый фӕдыл. Къамис йӕ куыст кӕны горӕт Цхинвалы, Сталины уынг, ӕстӕсӕм номыр. Телефонтӕ 45 05 7, науӕд 45 62 59. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ахуыргонды къухӕй фыст ӕрмӕджытӕ, йӕ къамтӕ, хорзӕхтӕ, ахуыргӕндты фыстӕджытӕ сӕ кӕрӕдзимӕ, чингуытӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон куыстытӕ. Ӕппӕт уыдон фенӕн ис зындгонд ахуыргонд Гӕбӕраты Никъалайы райгуырдыл 100 азы юбилеймӕ цы равдыст бацӕттӕгонд ӕрцыд, уым. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрдзырдтой ахуыргонды цард ӕмӕ архайдыл, йӕ хайбавӕрд ӕвзагзонынады къабазмӕ, стӕй йӕ хӕстон архайдтытыл. Равдысты уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ирон ӕвзагзонынады стыр ахуыргонд, профессор, филологон зонӕдты доктор, зонады сгуыхт кусӕг, кады нысаны ордены кавалер Гӕбӕраты Николайыл 100 азы сыххӕсты цытӕн Аслан Гирей Галаты культурӕйы фонд сорганизаци кодта равдыст. Фонды хистӕр Гаглойты Лиана банысан кодта, зӕгъгӕ, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд Николамӕ ӕрсидтысты фронтмӕ ӕмӕ хӕсты быдыры знаджы ныхмӕ тох кодта 1945 азмӕ. Йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд ордентӕ ӕмӕ майдантӕй. 1922 год был обозначен у него в паспорте. И так получилось, что вот по паспорту именно его и призвали, и он служил, и воевал, и очень достойно воевал. И поэтому мы решили, что раз это год столетия коррелирует вот с этим годом в паспорте, то надо отметить эту дату и в этом году. А так, по факту, он рожден в 24 году. И, конечно, настоящий большой юбилей. Это все предстоящие мероприятия, они будут. Общественность очень поддерживает. Профессор Дзаттиаты Руслан ӕрдзырдта Николайы царды ӕмӕ архайдыл, йӕ хайбавӕрд ӕвзагзонынады къабазмӕ, стӕй йӕ хӕстон архайдтыты тыххӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕ раныхӕсты банысан кодтой, ома мах сӕрыстыр хъуамӕ уӕм, ахӕм стыр ахуыргӕндтӕ цы адӕммӕ ис, уымӕй. Как человек, как ученый, как семьянин, как товарищ. А то, что он был образцовым патриотом своей родины, и не только Южной Осетии, не только Осетии, но и Советского Союза, это прекрасно отмечено его наградами, наградами. И сам он гордился, что он был участником Великой Отечественной войны. Бирӕ стӕртӕ сарӕзта, уыдон ахуыр кӕнын хъӕуы, нырма ӕмбырд кӕнын сӕ хъӕуы, ӕз афтӕ дӕр хъуыды кӕнын, мӕ сӕ иу чиныгӕй рауасын хъӕуы, фӕлӕ уый дардыл ныхас у. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ӕрдӕбон загътой мӕ размӕ, йӕ зӕрдуаты ӕртыккаг мӕ сыппӕрӕм том нырма афтӕ лӕууынц, ӕмӕ кӕд расӕвджысты, мӕ сӕмӕн нӕ сӕвынц, уый бӕрӕг нӕу. Хъуамӕ уыдон рауазӕм ӕмӕ стӕй иннӕтӕ дӕр. Мӕ куы рауазӕм, уӕд ӕй фенджыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ ахуыр кӕныны аспекттӕ бирӕ уыдысты, тынг бирӕ. Мӕ уыдонӕй иу у ирон ӕвзаджы зӕрдӕарӕзты хъуыддӕгтӕ чи сты, уыдон ӕвӕццӕгӕн иууылдӕр ӕвзӕрст ӕрцыдысты ӕмӕ кӕд ма исты баззадис, уӕд афтӕ гыццыл уӕлӕнгай цыдӕртӕ, иннӕтӕ иууылдӕр арӕзт сты. Мӕ тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ сӕрӕй хъуамӕ ныллӕг кувӕм, стӕй мӕ ныхасы зӕрдуат. Бирӕ кӕмӕндӕрты нӕй ӕмбарынгӕнӕн зӕрдуат. Бирӕ адӕммӕ нӕй. Мӕнӕ ис адӕммӕ нӕй, ус адӕм сӕхи цивилизаци ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ феввахсдӕр кӕниккой мӕ сӕ ӕмбарынгӕнӕн зӕрдуат нӕмӕнгӕй хъӕуджыни. Абайты Зара йӕ раныхасы загъта, зӕгъгӕ, Гӕбӕраты Никъала хӕрзӕвзонгӕй 18 аз дӕр ыл нӕма ацыд, афтӕмӕй кӕй ацыд хӕсты быдырмӕ ӕмӕ уым йӕхи равдыста хъӕбатырӕй. Хӕстӕй ӕрыздӕхыны фӕстӕ уый ахуыр кӕнынмӕ бацыд Тбилисы паддзахадон университетмӕ. И стал учиться в Тбилисском университете. А к этому времени я тоже поступила. Он был старше меня на два курса. Как он звучал? Человек пришел с фронта и учится, и хорошо учится, и, что самое главное, соображает. Это редко бывает такое сочетание в человеке. Он стал таким активным участником и в общественной жизни университета принимал участие. И я почему-то запомнила его одно выступление довольно со смешным сравнением. Он сказал, многие получают пятерки на экзаменах, но знаете, вот если взять мешок и положить в него, с чем-то он сравнил, я не помню. Зерна, наверное. То он опустится. А если вот там положить такое что-то значимое, то мешок стоит. Так вот, многие пятерки, такое сравнение интересное привел. Многие пятерки, которые можно положить в этот мешок, они не будут держать его. Поэтому давайте получайте пятерки, которые бы держали мешок на высоте. Равдысты фенӕн ис ахуыргонды къухӕй фыст ӕрмӕджытӕ, йӕ къамтӕ, хорзӕхтӕ, ахуыргӕндты фыстӕджытӕ сӕ кӕрӕдзимӕ, чингуытӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон куыстытӕ. Гӕбӕраты Никъала у дӕсмонографийӕ ӕмӕ астӕуккаг скъолайы ирон ӕвзаджы чингуыты автор. Йӕ къухдариуӕгады бын арӕзт ӕрцыд фыццаг ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат. Бирӕ азты дӕргъы Гӕбӕраты Никъала лекцитӕ каст Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны университеты студенттӕн. Уый та уӕл дзурӕг у, ӕмӕ йын стыр хайбавӕрд кӕй ис куыд зонад, афтӕ педагогикӕйы къабазмӕ дӕр. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Хорз уавӕртӕ ӕрмӕст ахуырӕн нӕ, фӕлӕ ма басихор кӕнынӕн дӕр. Ацы бонты нӕ исӕн къорд фӕуазӕг районты хицӕн скъолатӕм ӕмӕ бынаты федта, ам ахуыры процесс куыд ӕххӕст цӕуы, стӕй куыд ифтонг сты ахуырадон уагдӕттӕ хӕлцадон продукттӕй, уый дӕр. Хъорнисы астӕуккаг скъолайы абон ахуырдзаутӕ сихоры менюйы уыд хъӕрмхуыпп, рӕвдуӕттӕ гречкӕимӕ, къабускӕйы салат ӕмӕ какао. Скъолайы хӕринӕгтӕ хъуамӕ уой хӕрзад, организмӕн пайда ӕмӕ алыхуызон. Ӕмӕ ууыл мах кӕддӕриддӕр архайӕм, зӕгъы хӕринаггӕнӕг Плиты Эльзӕ. Къуыринӕн ӕртӕ хатты баимбайда дизайнмӕ хӕринаг, фыдызгъӕлмӕ вӕййы нын кӕсаг, ноджы нын вӕййы каркы джиза, вӕййы нын омлет, мӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕ арӕх курынц, кӕд та дам сараздзынӕ, тынг дам уарзӕм творогӕй запеканка вермишелевая, уый дӕр сын саразӕм, ницӕмӕй нӕ хъаст кӕнӕм, нӕ сывӕллӕттӕ дӕр райгонд сты мӕ. Скъолайы ис 14 ахуыргӕнинаджы ӕмӕ уыдон ӕртыккаг урочы фӕстӕ фӕтагъд кӕнынц хӕринаггӕнӕндонмӕ. Ацы ахуырадон уагдоны хъомылгӕнинӕгтӕн хъарм хӕринаг дӕттынц 2012 азӕй фӕстӕмӕ. Уый тыххӕй ам арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕн хӕрын кӕной, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕртыккаг урок фӕстӕ босӕмбӕлӕм хӕрынмӕ, джах хӕринӕгтӕ бамбойдау суппытӕ вӕййы, гречкӕтӕ, алцыдӕр хорз вӕййы ӕмӕ адджынӕн бахӕрын байдайы. Знауыры районы Бехъмар-астӕуккаг скъолайы дыккаг аходӕн сывӕллӕттӕ бахӕрынц цыппӕрӕм урочы фӕстӕ. Абон та сын ӕрцӕттӕ кодтой хъӕрмхуыпп, хӕрзад плау ӕмӕ цай. Иууылдӕр вкусный. Повар мӕ зӕрдӕмӕ сӕвӕджа хӕринӕгтӕ саразы, тынг уарзӕм ардӕфсӕн. Бирӕ уарзын скъолайы хӕрын. Хайманы аразын хорз дзӕбӕх хӕринӕгтӕ. Ӕз тынг уарзын хӕрын борщ, какао. Бузныг стӕм нӕ Хъарм хӕринӕгтӕ кӕй аразы. Хӕринаггӕнӕг Джиоты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ скъолайы хӕринаггӕнӕндон хӕлцадон продукттӕй ифтонг цӕуы афоныл. Ам ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис фыдызгъӕлы ӕмӕ ӕхсыры продукттӕ ӕмбӕлон уавӕры ӕфснайынӕн. Ахуыргӕнинӕгты хӕрд рацион саразыны хъуыддаджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сывӕллоны организмы хицӕндзинӕдтӕ бахынцын. Нӕ меню алхатт дӕр вӕййы мясной, второй нӕм вӕййы, каша нӕм вӕййы, макаронтӕ, гороховый, плов нӕм вӕййы, ну, алы бон дӕр мясной, кӕсаг нӕм вӕййы. Сывӕллӕттӕ алхатт дӕр зингӕнгӕ ралидзын байдайынц. Сывӕллӕттӕн хӕрын кӕнынц Цхинвалы районы скъолаты дӕр. Сӕйраг дыккаг аходӕнӕй дарддӕр ма Къостайы ӕмӕ Дменисы хъӕуты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕн хӕрын кӕнынц сихорыл дӕр. Ис афтӕ хуыйнӕг продленный группӕтӕ, ахӕм къордтӕ, ӕмӕ уыдонӕн та лӕвӕрд цӕуы ӕнӕхъӕн сихор, кӕцы арӕзт у ӕртӕ компонентӕй: фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккагӕй. Нӕ районы ныридӕгӕн ис 10 иумиагахуырадон скъолайы ӕмӕ дыууӕ та сабиты рӕвдауӕндӕттӕ. Районы скъолатӕй алкӕцы саби дӕр бон исы афтӕхуынӕг дыккаг аходӕн. Кӕцы арӕзт байдайы цайӕ, какао ӕмӕ дыргъты адджын доны. Цхинвалы районы ахуыры хайады куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сын скъолаты хӕрдӕй сифтонг кӕныны хъуыддагимӕ проблемӕтӕ нӕй. Уый тыххӕй сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцӕуы афоныл. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ахӕм мадзӕлттӕ ахъазты сывӕллӕттӕн ӕрмӕст сӕ алыварсон райрӕзтӕн нӕ, фӕлӕ ма кӕрӕдзимӕ ӕнгом кӕнынц ахастытӕ дӕр. Ӕвзонг техникты станцӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фадат ис уӕлӕмхас ахуыртӕ райсын. Бирӕтӕ ам равзарынц сӕ фидӕны професси дӕр. Станцӕмӕ фӕуазӕг сты фарастӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Ахуыргӕнинӕгты иумиаг размӕдзыдӕн уроктӕй дарддӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты алыхуызон уӕлӕмхас ахуыртӕ ӕмӕ скъолайӕн ӕдде куыст. Уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕ фӕархайынц сывӕллӕтты алыхуызон экскурситӕм акӕныныл. Иу ахӕм экскурси уагъд ӕрцыд фарастӕм скъолайы ӕхсӕзӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн ӕвзонг техникты станцӕмӕ. Станцӕйы коллектив райзӕрдӕ сӕмбӕлдысты ахуыргӕнинӕгтыл ӕмӕ сын фенын кодтой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр кружокты куыст. Сывӕллӕттӕм стыр цымыдис сывзӕрын кодта робототехникӕйы кружок роботтӕ куыд кусынц ӕмӕ змӕлынц, уый. Выжигание кружок, умелые руки, иннӕтӕ резьба по дереву-имӕ архайын, чидӕртӕ аразын, чи мӕ саразой, уыдон семӕ хӕсдзысты сӕхимӕ хӕдзармӕ. Ашы мастер-класстӕ ма уый тыххӕй дӕр уарзӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ кӕд уын кӕсджытӕ нӕ зонын, чи ма ис ахӕм организаци, зӕгъгӕ, ахӕм кружоктӕ, цӕмӕй феной сыджигӕнӕн саразын, сыхуызӕн ахуырдисӕ мастӕй бирӕтӕ ныффыссынц сӕхи. Уже вӕнч постоянно шӕм, чужие на постоянный учениктӕ вӕнч. Уый фӕстӕ сывӕллӕттӕн цалдӕр кружок ауагътой мастер-класстӕ. Зардӕм фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ам алцыдӕр. Сами тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ выжигание. Ӕз бадын ӕмӕ дидинӕг аразын. Мӕнӕ мастер-класс уагътой ме мбӕлттимӕ, мӕнӕ Амон сидӕртӕ басамыдтой. Нӕхиӕн пасечниктӕ аразӕм. Ацы ахуыргӕнинӕгтӕй бирӕтӕ ардӕм ӕрбацыдысты фыццаг хатт ӕмӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд сӕхи къухӕй алыхуызон рӕсугъд мигӕнӕнтӕ ӕмӕ нывтӕ аразын. Уымӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц ацы кружоктӕм сӕхи ныффыссын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ахсджиаг у ахӕм хорздзинӕдтӕ Ирыстоны кӕй ис, мӕнӕ сывӕллӕттӕ кӕй ахуыр кӕнынц, мӕнӕ Наримоны хуызӕн ахуыргӕнджытыл ам тынг бирӕ хорз ахуыргӕнджытӕ иуылдӕр мӕнӕ химиомӕ сыдысты нӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ уыдысты тынг тыхджын сыди сӕ зӕрдӕмӕ. Херын дӕр сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕм ӕрцӕуой нӕ сывӕллӕттӕ тынг фӕндыди йӕхӕдӕг дӕр сӕ федтон, цӕмӕй робототехникӕмӕ дӕр ссӕуой. Мӕнӕ чызджытӕ тынг цин кӕнынц выжиганийыл. Сӕхи бафӕндыди, цӕмӕй ӕндӕрхуызон нывтӕ рахӕссой фӕйнӕгмӕ ӕмӕ сыл сӕхӕдӕг нынныв кӕной, мӕ базоной, куыд ӕй хъӕуы аразын, уый. Ахӕм мадзӕлттӕ стыр ахъаз сты сывӕллӕттӕн ӕрмӕст сӕ алыварсон райрӕзтӕн нӕ, фӕлӕ ма кӕрӕдзимӕ ӕнгом кӕнынц сӕ ахастытӕ дӕр. Станцы ныртӕккӕ кусы 15 кружокы ӕмӕ скъолайы кары сывӕллӕттӕй алкӕмӕн дӕр фадат ис ӕрбацӕуа ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ цы кружок цӕуы, уырдӕм йӕхи ныффысса. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Йе нувыд архайд ӕмӕ фыдӕбоны руаджы йын бантыст кафджыты бирӕ фӕлтӕртӕ схъомыл кӕнын. Афтӕ зӕгъӕн ис зынгӕ хореограф Быценты Геннадийӕ. Уымӕн егъау уыд йӕ хайбавӕрд нӕ культурӕйы райрӕзты хъуыддагмӕ. Ӕмӕ йыл нӕ коллегӕтӕ Мамиты Григорий ӕмӕ Бестауты Юля бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд ӕрмӕг. Уыдонӕн ма бантыст Геннадийӕн йӕ фӕстаг репетици сисын дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани «Ир» бацӕттӕ кодта документалон киноныв зынгӕ хореограф Быценты Геннадийы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Алӕвӕрды автортӕ Мамиты Григорий ӕмӕ Бестауты Юля рагӕй хъавыдысты ацы курдиатджын адӕймаджы цардвӕндагыл ӕрмӕг саразын. Сӕрӕгас ма куы уыд, уӕд сӕ исӕн къордӕн бантыст уымӕн сисын йӕ фӕстаг репетици нӕхъӕнӕй. Уымӕн рахуыдтой сӕ киноныв дӕр Быценты Геннадий фӕстаг репетици. Приготовились. Работаем полный ногу, три поклон и... Досталхаш. Досталхаш. Дасар аламасис. Досталхаш. Кинонывы сӕ мысинӕгтӕ дзурынц Геннадийӕн йӕ хиуӕттӕ, ввахс адӕм ӕмӕ йӕ коллегӕтӕ. Ирыстоны ахӕм аивадуарзӕг нӕй, Геннадийы чи нӕ зыдта, науӕд ын йӕ ном чи нӕ фехъуыста. Бирӕ ныййарджыты фӕндыд, цӕмӕй сӕ кӕстӕр бацыдаид уый ансамблмӕ. Курдиатджын кафӕджы кафты аивадыл фӕцалх кодтой йӕ ныййарджытӕ. Бинонтӕн уыд сӕхи зард ӕмӕ кафты чысыл коллектив. Быценты Геннадий ирон националон кафтимӕ йӕ царды сбаста 1974 азы. Фыццаг кафыд ансамбль «Симд» уый фӕстӕ цӕттӕ кодта коллектив «Ироны кафджыты». Стӕй та нысан ӕрцыд «Симды» аивадон къухдариуӕггӕнӕгӕй. Йӕ ӕнувыд архайды мӕ фыдӕбоны руаджы уымӕн бантыст сценӕмӕ кафджыты бирӕ фӕлтӕртӕ ракӕнын. Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорийы арӕзт ӕрмӕгмӕ бакӕсут нӕ эфиры хуыцаубоны къуырийы цаутыл афӕлгӕсты фӕстӕ. Ӕвӕццӕгӕн, лӕджы зӕрдӕйы афтӕ баззади мӕ баззайдзӕнис мӕ Питер удгас у. Du кафек ben афтӕ лӕууы, нӕй гӕнӕн афтӕ лӕууы, ну нельзя. Внимание сюда. Поклон и... Джиоты Оксана, Арсойты Зарема, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 25 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.